Iya. Teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah. Dadahnya gimana sini? Dadah. Nih Kisba ini dadah dulu. Dadah. Dadah, Ma.